YBA! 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 Joto no khakchang ha. Ba songgothon tongmo rao. Akhe kau baha tonglaimo ba tongnaima rao. Bodei ma rao no keha keni ketham point no ang kau sa nai. Khe bo khakchangma tong ou. Ro chung gbangma para wo YBA meeting khemo ni bsero, ro Bogin Chandra para wo khe chini Bharat borso ni tongmung culture ro ro se ma tong ou. Brekhe ong mi khe tre tre le Bru khe Bru wang se. Ro le Chakma pho tong ou, Ktal pho tong ou, Bru pho tong ou. Akhe pho joto sailai tong ou. Abo no se khakchang ou. Akhe Christian pho tong ou, Hindu pho tong ou, sailai tong ou. Abo no se khakchang ou. Ba chini Bharat borso pho bodei no. Ya khe mi takhu rao. Ang poila wo kau sanai, kma kma samung tang boro chini Anando Bazar region no. Brouh no churi hingmaimo le tma tma samung tong. Bo no sisa sanai takhu rao. Khe mi ang kro ya ong mi khe chini Bru ni hahthi ktor le Anando Bazar bai ojo south ni Santi Bazar de tma hingma se ong khna hing choungmai ong le. Tre de tong tang. Khe bo ye, bodeima hahthi ktor zaga wo, ro Anando Bazar YBA rao naisuh ha, brekhe naisuh mi, Anando Bazar wo khe betha sihkhao ye thanng mi. Ye thanng khe CC camera paija ye, chung CC camera thaiba thaidouh pailai ha. Kuna kuni khasoinglai ha. Bsa somoi ye taoh nang pa moi phama rao taoh nai mobile naimai ou. Bsa tari ye moi pha phnuhmai ou taoh nang no. Sbo mjakhaoh hingnang thanng. Mjakhaoh bai bike chalao yag. Ma khemo khe, bo CC camera tong khe jara bebsai khe phi tongjanai dugan tongnai rao pho thu ye muhtroi thanng thou. Bodeima elaka ni choknaima samung no YBA rao choungsa ou takhu rao. Are yang ming khe, jate bo CC camera chung fitting khe khongphuh wo, spon ba tala bukhaoh ha, train ba spon dugan mani tang thaoh ha, mtui ba bo government asuh bazar no naithaoh tongthou kara tongthou ye, timo street light rao khaula yag ha. Bodei khe se gotona wo chini elaka wo brouh bangmo ye. Akhe taoh khe YBA rao bo CC camera buaimo ni yakgu khe joto pho gyan thir ongpai kha. Taoh le tangsa khe mai nai se chounglai bai ou. Taoh le kma ya takhu rao. Bo khe elaka wo YBA rao samung tang ou. Akhe tre YBA rao tma samung tang phi. Nang joto si ou chini elaka wo drugs hingnaima khasa khe ye ha. Ro chini Bogi Chandra para kroi khou. Bobo khakchangma tong ou. Ro ni YBA tuithemo ham mi. Ro ni je chudri rao tuithemo ham mi, ro ni mondoli houhgra rao tuithenai ham mi, bo bo se ro ni chraiha rao wo drugs chok ya pho bul ya khou, aro YBA office wo ma block nai pho kroi khou. Tre bele ma block pai ha YBA office wo. Drugs la mi hing ye ta. Bobo khakchang hima tong ou. Khe mi abo drugs no pho, drugs la phinai rao no pho chung, brao no chung kma khe phi, brao no chung awareness khe ou. Kaukma kaham chung brao no phrung ou. Brao ni mma-mpha bai la hing khaoh ye chung kaukma kaham phrung ou. Phrung phi pho khna lamai ya khe abo khe sisa le, piyak soma le sa kchuh khe samo juda se. Khe piyak soma rao sasi ma kchuh ri phi ou. Piyak soma rao kchuh khe brao pho no thik nong thanng phi ou. Ongdei ongdei bai. Tini khe tini yo jora wo. Taoh le Anando Bazar wo drugs pharao nai pho kroi kha, drugs lanai pho no kta khe aro thanng admission ong le kroi kha, brao songgothon no. Je kcham rao no sasu bul ye tonglai si ou. Khemo ye skang le are khe ou. Obo pho drugs pha mi, obo pho drugs pha mi, obo pho drugs pha, akhe se khnaphi si ou. Chung khe sa ha, drugs lanai no slái phanai no se chung skang spraoh nai nang mi khe ma sa. Nini keha khe ye, nung khe ba le keha drugs phai nouhkhong chá thanngmai tong ou, rang mai tong ou, chini elaka wo khoti khe tongmai ya chung. Nung pho lab ongphi nai, elaka pho lab ongphi nai, bodei ma business no khe di. Chung khe phanai rao no pho saphi ha. Akhe yo nai no khe saphi ha, nini nouhkhong le kroi ja kha le, ang phai ou. Nini le future hi ma pho kroi kha le, nini le generation pura nosto ong khaoh thanng ha le. Mkoih bai nuh khe yak soi le sa, suisi ya, mmung pho kaisi ya, nang pho nuh nai se, nouhkhong kaham khe bsam tui ya le le tongnai tong kha, bo drugs klam bai nouhkhong khaoh le khaohma thanng pho, chini Anando Bazar elaka tong. Poila khe drugs la ha, rang nang ha, mma-mpha ni khausa ha, mma-mpha ni kaya khe bihih ni bernai stroih pha ha, abo phaphi khe param brouh tei yo chini vice president sa, miya wo ang thumo 2:30 wo thu, roi thi taoh pho call tong ou, souhphaimo 2:30 wo thu. 9ta rao de tamno rohormani. 9ta rao nai na? 9:30 rao mchoro chini region ni YBA rao no pickup gari bai khe ya sakan se mun hoih ou. Abo ni koyek mas ni skang khe bale Doi Chondo no thai rom ri ou chung. Gari khaunai rao no. Akhe ya pho bo ni gotona le saisa samung haya tangmo no somaj se tanglai ja tong takhu rao. Taoh khe bale thupai tong ala kam mai ya. Ro Bokchondro para pho bo ya thana mistor kya kiri tong, tei pho no sa tong. Nijara khe thuya khe phi ya, nijara khe tangphai ma tong. Bo khe se YBA rao samung tang tonglai takhu rao. Bem bihih bsai kaulai thanng ni mani lama ongphi khe le, ta kaulai de. Thepha tei phinang kha. Chini chudri rao, pa chudri rao le. Bo ni bade tre papi, tai phuh sa ha, rugi sugi. Chung ro maising ya khong pho tong ong ya khe, ang kroi khe maising bo de maising samai ya. Chini entire Asapara to custom, sakan se mung jang, Babuji 1, Babuji 2, Naisingpara. Bo khe chini region area. Boro region area ni bsing yo 1 lakh ni sahka bai ha chung. Rugi no nang khruhmo. Bang khe le nang mai ya. Rugi ni mchangmo nai ye. Keu no 2000, keu no 3000, keu no saisiba, keu no 500 khe chung rijamo. Abo ri thing yo, ro nang ni Bogi Chondro para ni pho yak pa yak du tong ou takhu rao. Nang pho ri se. Brekhe ri mi, bo form chung protek bosor wo unit no baoh ri. Ro nang fill up khe ja ye, nang chung no nang khruh ri ou. Bo rang bai se somaj seba khe tong chung. Nang pho ri mi se. Chung ri mane nang ri mi se. Nang juga khruhmo klom tui pho tong ou. Tai bo CC camera paimo pho, nang ni klom tui pho tong ou. YBA rao tanglai tong jang takhu rao. Bo khe bale YBA samung tangmo. Taoh khe chini mthoh no pho chung tanglai nai sragra sta hing ye pal semo kauthai no ang sisa saphi nai takhu rao. Nung nouhkhong le chamai ou, bebsa khe ni krungha phungmai ou, lekha krungha phungmai ou, somaj wo kau sa ni krungha phungmai ou, huh tang ni yakpai kaha phungmai ou, rajniti neta krung phungmai ou. Are hing pho, chung para ni, somaj ni, elaka ni jodi samung tang ya ming khe, maha pho chuh ya nai takhu. Jokhon ang para ni samung tang khe, pura para ni brouh ang no maya chánai. Jokhon ang elaka ni samung tang khe, pura elaka ni brouh ang no maya chánai. Ang pura somaj ni samung tang khe, pura Bru somaj no aing khe kha sanai. Akhe mo takhu rao. Bebsa khemo ni bsero, chakri khemo ni bsero, tang chámo ni bsero, phai di chung tanglai na. Chini gbangma songothon tong chini Bru takhu rao. Satro lekha pore tongnai rao, BSM, Bru snungnai mthoh, ha sra di, je college pore pai tongnai rao aro songothon no tang. Abo ni plek khlai phai ye no souhphai phi khe le YBA join khe di, Young Bru Association no join. Abo pai phi khe le BSCO, Bru Social Culture Organization. Chini Bru ni kaimung, taohmung, rchamung, msumung no laruhnai rao. BSCO. Aro songothon no ha tang sa di takhu rao. Bru ni songothon. Abo pai phi khe le, bua pho kau sa ha, khnai pho phuih sa ha, achu pho ya pho khe chudri wo ha phi di, chudri songothon tong. Bo char pasta songothon, pa songothon se Bru ni somaj no kaham nainai rao se takhu. Akhe ang, aini bihih no sroh baohkhrouh ye, aini nouhkhong no sroh baohkhrouh ye, nouhkhong le chaha paka le chung ha. Somaj ni ma tangmaimo kroi khe, somaj ni brouh ang no brekhe maya ong nai, somaj ni brouh brekhe ang no kau, ang no kaham sa nai, khe bo e takhu rao. Tai ing ya pho ma sa ou, lai thanngnai bo se chung, ajang Longkai region ni president thoi mi, ro Anando Bazar ni ye chung aro thoi yo ma thanng ye, khuma lawai muhtoi ma soruh ou. Sasaoh ni jati ni singrao, samung kaham, somaj ni saoh ni Bru bai thang ni tangnai ye. Nung ang thoi thanng pho, nang khe saoh ni brouh pho souhphai nai se. Are khe se, saoh thoipai thanng pho, somaj ni samung kaham tangnai ma khe se, mbrom mai ou takhu rao. Khe mi joto no pal saing ja ou, bo chini char pasta songothon tini